Уӕвгӕ, хӕстон темӕимӕ абон бирӕ историон цаутӕ баст сты. Мӕнӕ уал сӕ иу. 16 апрелы, 74 азы размӕ райдыдта советон салдӕтты кӕронбӕттӕн ныббырст Берлинмӕ. Фыццаг Белоруссаг, дыккаг Белоруссаг ӕмӕ фыццаг Украинаг фронтты ныббырст Германийы сӕйраг горӕтмӕ ахаста 33 боны, 16 апрелӕй ӕстӕм маймӕ. Ӕфсӕдтӕн разамынд лӕвӕрдтой ӕртӕ маршалы: Георгий Жуков, Константин Рокоссовский ӕмӕ Иван Конев. Советон ӕфсӕддонтӕ уыцы рӕстӕгмӕ немыцӕгтӕй ӕххӕстӕй суӕгъд кодтой Польшӕ ӕмӕ Венгри, стӕй Чехословакийы стырдӕр хай. Тыхӕвзарӕн хӕсты немыцаг фашисттӕ цъысымы бахаудысты. Скӕсӕнӕй сӕм бырстой советон ӕфсӕддонтӕ, ныгуылӕнӕй та ӕмцӕдисон бӕстӕты гӕрзифтонг тыхтӕ. Немыцаг фашистты ныхмӕ хӕстон операцийы архайдтой иу милуан салдаты, 10 000 ӕфсӕддон хӕцӕнгарзы ӕмӕ минометы, 10 600 танчытӕ, 3300 хӕдтӕхӕджы. Уӕлдай тугуарӕн тох Берлины уынгты цыдис 21 апрелӕй 2 маймӕ. 30 апрелы хӕст бацайдагъ Рейхстагмӕ хӕстӕг. Уыцы боныл изӕрӕй ныффидар кодтой Уӕлахизы тырыса. Фӕндзӕм майы советон салдӕттӕ, англисаг ӕмӕ америкаг цӕдисон ӕфсӕдтӕ фронт ссыгъдӕг кодтой немыцаг фашисттӕй, хӕцӕнгарз чи не руагъта, уыдонӕй. Ӕстӕм майы фыст ӕрцыд Германийы капитуляцийы тыххӕй акт. Уый уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты кӕронбӕттӕн.